hte Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, mahkawn hpyi hkum 25. Dai ten hta, hti galai hti ai hte, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, shi hkum hta seng kaw na, hti galai hti lam hpe, Chyeju wa sai, anhte yawng a matu ga hpe, Karai Kasang a shaga hkam na matu, Mahkawn kaba 104, hti hkum 17. Yesu shangai wa ai lam, Luka laika daw ba 2, daw ji 1 kaw na 20. Dai nhtoi hte hta e, mungkan ting hpe jahpan la na, hkye hkrang hkawhkam Egustu kaw na mungga pru ai. Shaloi, masha mahkra gaw amying shalawm na matu, langai hte langai tinang mare de wa ma ai. Shi mahtan da ai num Mari hte rau amying shalawm na matu dung wa ai. Mari chyawm gaw na-um nasin hkum rai nga ai. Shi gaw shadang sha alat shangai wa sai, nbat hte kayawp nhtawm, masha wakang hta galen tawn da wu ai. Kaning rai nme law, manam jarawp hta shanhte a matu nga shara n nga malu ai. Shaloi, dai Madu a lamu kasa gaw shanhte a makau e tsap nga nna, dai Madu a hpung shingkang gaw shanhte a grup yin e htoi kabrim wa ai. Dai rai nna, shanhte gaw hkrit kaba hte hkrit mat ma ai. shangai wa sai. Ya dai lamu kasa hte rau, lamu na wunawng wuwa ga daga a kajawng sha dan pru nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, Lamu kasa ni sagu rem ai ni kaw nna lamu de wa mat jang, shanhte gaw Betlehem mare de du hkra nnan, anhte sa nna byin wa sai hte, dai Madu anhte hpe shadan dan ai lam hpu yu saga, nga nna shada da tsun ma ai. Shing rai, shanhte law law sa nna, Mari Yawsep hpe mung, kasha wa kang hta leng taw nga ai ma langai hpe mung, mu ma ai. Dai mu ma ai shaloi, dai ma a lam shanhte e tsun dan ai ga hpe shanhte tsun kajai dat ma ai. Mari chyawm gaw dai ga yawng mayawng hpe matsing gun la nna, shi kraw kata e aru yu nga ai, aru yu nga ai. Kahti galai hpe wan hti ai shi, hpung hta seng hpe chyeju kaba sai, Karai Kasang gaw ma shaman na ga, ya ten hta, hpung seng hpung hte Karai Kasang hpe hpung daw jau na re. yawng hte Karai Kasang hpe nawku daw jau yawng ntsa, madat hkam la mi yawng ntsa, Karai Kasang hpe chyeju nga mu ai. Ya ten hta, anhte yawng a matu, mara hkum tsup akyu ara hpyi ya na hpe, anhte tsawra hkungga ai, anhte a sara, Reverend Hkawng Htan Zing Ja kaw na, akyu hpyi ya na aten rai nga ai. Anhte myit masin karaw lawang hkyen lajang let, Karai Kasang kaw sit shang akyu ara hpyi ga. Masaw lahta tang e tutnawng dinggrip na nga nga nna, shinggyim masha yubak mara lu ai ni hpe hkye woi la lu na matu, hkawn sek 10 kaw kasha shingtai shangai wa lu na hkawhkam hpe jaw ya let, wushat wa hkam hta galen tawn da let, dai ni anhte hpe lam woi ningshawng hkye woi la nga ai Yehowa Karai Kasang e. Karai Kasang a mying ningsang chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra a htum nga u ga law. Karai Kasang ma sumsing mungdan hta myit dik nga ai hte maren, ndai mungkan ting hta na nga nga ai Madu a kashu kasha nlang hte a ntsa mung Karai Kasang myit dik nga u ga law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni chyoi pra ban sa ai laban nhtoi, December shata 2 lang ngu na laban nhtoi hta, Madu a shayi shadang sha kashu kasha ni, myit masin karaw lawang hkyen lajang let, Madu man de sit shang lu ga ai Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, Madu a shayi shadang sha ni a matu, dai ni akyu ara hpyi ai ten hta, Karai Kasang a na hpe kayin kau ai lam n nga ai sha, tsawra matsan dum ya ai hte, na la ya rit, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni, ndai Japan mungdan kaw e, ndai KCPC buga hpung gaw de let, Karai Kasang a lam woi ningshawng ai npu e asak hkrung hkawm sa lu ga ai a majaw mung, chyeju dum nga ga ai law. Ndai nawku hpung a jaw e rau nna kahkyin kumtin ai chyeju ni hpe Karai Kasang jaw ya nna, lam shagu hta myit hkrum mang rum ai hte, Madu a ningsam magam bungli ni hta mung rau nna galaw gun hpai shakut shaja lu na, chyeju ni hpe jaw ya rit law. Wa Karai Kasang e, Karai Kasang a lam woi ai hpe, 2014 ning January praw 1 ya shani kaw nna, ya December praw 14 ya ten du hkra Karai Kasang gaw, ladaw langai hte langai, bat hte bat, shata hte shata hku nna woi wa ai chyeju hpe shakawn ai. Wa Karai Kasang e, ru ai yak ai, jam jau ai, n pyaw n ngawn ai lam ni hpe mung hkrum hkra lu ga ai, Karai Kasang a chyeju mauhpa chyeju ni hpe mung hkam la lu ga ai, kabu chyeju dum nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, matut nna Madu a shayi shadang sha kashu kasha ni hpe kabai kau ai lam n nga ai sha matut nna tsawra matsan dum ya ai hte, chyeju naw jaw ya rit, lam woi ya rit, sharin achyin shakung shahpat shazet shalep ya lu na, chyeju ni hpe mung naw jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, JBU, Japan Baptist Union a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Dai Union kata kaw lawm nga ai nawku hpung shagu a ntsa mung chyeju tawn da ya nna, ya ndai December ndai ahkying ten hta e, grau nna Madu Yesu Hkristu hpe e, tinang a myit masin chyinghka hpe hpaw let hkap tau la shara jaw ya lu ai hpung masha nawku hpung ni Karai Kasang shabyin shatai ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Tokyo Peace Church a ntsa mung chyeju tawn da ya rit, grau nna Karai Kasang lam woi ai nawku hpung rai lu u ga, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi ai. Dai ni, ndai TBC hpe woi awn nga ai Madu a shadang sha, Madu a nchyang mayam, Reverend Naoto Oya ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai wa sai ahkying ten hta, dai TBC hpe e woi awn let, KCF, KCPC ni hta mung wa ginlawm nna, yu lajang dai wa sai hpung up hpung sara ni rai nga ai, Reverend Makoto Tano hte e kunung hku dum nta masha ni, Hasegawa hte kunung hku dum nta masha ni, Tamiko hte a ntsa mung matut nna, Kubo Sensei ni kaga, magam gun ni yawng a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Ndai Christmas ahkying ten hta, kabu gara ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, ngu nna mung madu kaw kyu ra hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni KCBC a magam gun ni yawng a ntsa, hpung up hpung sara hpungtau ni yawng a ntsa mung chyeju tawn da ya rit, dai ni hpung woi rai nga ai, Reverend Doctor Maran Sing Gawng, dai ni Myen mung de rai nga ai, shi ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, ngu nna mung madu kaw kyu ra hpyi nga ga ai. Tunawng e tsawra matsan dum ya ai hte shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, du wa na ten hta e mung, dai buga hpung de pyaw law hte sha bai du wa lu na hkawhkang hpe mung Karai Kasang jaw ya rit, ngu nna madu kaw kyu ra hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni hpung masha ji nban yawng myit masin kraw lawang hkyen lajang let, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai hpe tinang a myit masin kraw lawang hpe hpaw let, hkap tau la ai, shara jaw ya nga ai hpung masha ji nban yawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, kabu gara ai Christmas hpe hkam la lu mu ga, ngu nna mung madu kaw kyu ra hpyi ai, surrender hkrum nga ai, Madu a shayi sha nhkum lu seng a ntsa mung chyeju tawn da ya rit, lawt kawt wa lu na hkawhkang hpe mung jaw ya rit, Karai Kasang hta grau nna manoi manat ai hte, ndai Christmas ten hta mung, myit kaji garen ai lam ni hpe Karai Kasang jahkoi kau nna, Karai Kasang gaw myit mada lam rai nga ai ngu chyeju hpe grau nna chye na hkawn hkrang kabu gara lu na hkawhkang hpe jaw ya rit, ngu nna madu kaw kyu ra hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya ndai hkying ten hta e, CC hkam la nga ai ni, tsi rung kaw e, CC hkam la ai, dum nta hkan e, CC hkam la nga ai hpunau ni a matu, madu kaw kyu ra hpyi mayu nga ga ai, grau nna, CC hkam la nga ai hta na, anhte kanu kawoi rai nga ai Aunty Ann, Aunty Nelly Gam hte e, Tangbau Nang Seng Mai, U Thing Aung, Maran Zau La, Jan U Hkru Lu Awn, Shi Lahpai Seng Bu, Salang Lazum Ning Rawng, Jan Nding Seng Hkam, Salang Htaw She Hawng Hkawng, Reverend Saboi Jum, Jan Labya Bawk, Salang Charlie, Salang Labang Yola, Du Jan Lasum Ji Jan hte e, Nbyen Hka Awng, Salang Nbyen Hka Awng hte e, Jan Yen a kasha, Zai Naw Awng, Doctor, Reverend Doctor Lahi Kam Awng ni ya hkying ten hta e CC hkam la nga ma ai. Wa Karai Kasang e, nkau mi asak kaba nna machyi makaw hkrum hkra ai, nkau mi sai dwi chyit dwi, ana ahkya byin ai, nkau mi sai rawt ai ana byin ai, nkau mi mawng ana ni byin taw nga ma ai, nkau mi hkum jen mi sarin si ai, nkau mi myi ngan machyi ai, tsun ai ni amyu myu byin nga ai, ndai shayi shadang sha kashu kasha ni yawng hpe Karai Kasang chyeju tawn da ya nna, lawan mai sai hkam kaja lu na chyeju hpe mung jaw ya rit, lu sha nga ai malu masha tsi mawan hta Karai Kasang a chyeju lawm nna, machyi makaw hkrum hkra ai lam ni ata hte la kau ai zawn rai tinang, mai sai hkam kaja lu na chyeju hpe jaw ya rit. Karai Kasang a sakse hkum ni mung Karai Kasang shabyin shatai ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, matut na Karai Kasang kaw akyu ara hpyi mayu hta e, hkum gawng ning nga ai, Madu a shayi sha ni, anhte kanu kana ni ntsa mung chyeju tawn da ya rit. Dai anhte kanu kana ni hta na, Jan Maran Ja Koi, Jan Hpa Bawk San, Jan Kadu Jasen, Lahpai Nang Hkam hte e kaga, anhte mying n gang lu ai ni yawng a ntsa chyeju naw tawn da ya rit. Shanhte a gridung kata kaw na ma hpe atsawm sha, kabu gara ai, ngwipyaw hkam kaja ai hte rai tinang, shangai chyinghkai la lu na chyeju hpe jaw ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, zau hkawng, shadang sha zau hkawng, ma ya gade n na yang, ga lajang ai lam ni hpe mung tut na galaw sa wa na re. Ndai ma ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, grau nna shi hta e major operation ni galaw ra ai lam ni naw nga ai, shi ntsa mung chyeju tawn da ya ai hte, hpa yak hkak n nga ai sha, Karai Kasang a lamu kasa ni makawp maga bau sin ai hte, ma, dai zau hkawng she atsawm sha rai tinang, ga lajang la lu na, mai sai hkam kaja lu na, chyeju hpe jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, matut na Karai Kasang kaw akyu ara hpyi mayu hta e, hpung masha ji nban yawng hta e, galaw lu galaw sha ai magam bungli mahkra ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Ya nkau mi company hkan galaw ai, nkau mi lusha seng hkan galaw ai, nkau mi lam amyu myu hku rai nna galaw taw nga ai ni nga nga ma ai. Ndai shi shadang sha ni, kun dinghku ni yawng hpe Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Nkau mi jawng ma rai nga ma ai, jawng lung let magam bungli galaw gun hpai shakut shaja ai ni nga nga ma ai. Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Shaning tup Karai Kasang lam woi wa majaw mung chyeju shakawn chyeju dum nga ga ai. Nkau mi ya visa shawk shawn tawn da ai ni naw nga nga ma ai. Wa Karai Kasang e, nkau mi hkam la lu ai, chyeju shakawn ai, nkau mi ya bai hkam la lu na matu, shawk shawn tawn da lam shagu hta Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, ngu na mung Madu kaw kyu ra hpyi ai. Ya dai ni rau na, ndai shawk shawn ai galaw sa wa ai lam mahkra hta, ndai seng ang ai asuya ni hku nna mung, mu chye ai hte rai nna, yawng hpe e nga lu na ahkaw ahkang hpe jaw ya rit, ngu na Madu kaw kyu ra hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni Myen mungdan hta e, n ngwi n pyaw ai lam ni law law byin nga ai, mungdan masha ni myit prwi si, nyep myit prwi hte rai timung na, du daw sai hkaw rai timung na, byin nga ga ai. Karai Kasang e, ndai lam hpe mu chye ya rit. Mungdan asuya, up hkang ai asuya nan shi mung, grau grau na, shi n hkrup n kaja ai lam, shi nan mung grau grau chye wa ai hte, ya dai ni mai kaja ai lam hpe galaw lu na ahkaw ahkang hpe jaw ya rit. N san n seng ai, n seng ai lam ni mahkra hpe Karai Kasang jahkoi kau ya nna, dai ni san sum san pra ai hte rai nna, myit masin san ai hte galaw lu na ahkaw ahkang hpe jaw ya rit. Ya dai ni, ndai mungdan asuya hte ga shaga na rai nga ai, mungchying sha, wuhpung wuhpawng ni, mung masa hpung ni yawng a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, ngu na Madu kaw kyu ra hpyi ai. Rau na bawngban sa wa ai lam hta e, jahten sharun ai lam hpe e, amyu myu galaw taw nga ai hpe mu chye nga ga ai. Ngwipyaw simsa ai lam hpe ra nga ga ai, nga nna, dai ni mungchying myu sha ni nga nga ai shara hkan e, shara ni hpe e gasat di la ai, gasat la ai lam, jahkrit shama ai lam ni, dai ni du hkra byin nga ai lam hpe yawng mu chye nga ai. Karai Kasang e, Karai Kasang mu chye nga ai hte, ndai tengman ai lam gaw, dai ni kadai n lai lu ai sha, ndai tengman ai lam hpe tsawm sha hpyan yan dan let rai nna, bawngban lu na chyeju hpe jaw ya rit, ngu na Madu kaw kyu ra hpyi nga ga ai. Ya gingten hta IDP camp hta e kashung ai lam grai lajat lana byin wa ai re majaw, lusha kadawn ai lam ni byin wa ai, bu hpun palawng ni ra ai lam ni byin wa nga ai, machyi makaw re ni byin pru hkrum hkra nga ma ai. Karai Kasang e, ndai lam hpe mu chye ya nna, tsawra matsan dum ya rit, shaman chyeju jaw ya rit. Karai Kasang gaw dai IDP camps hkan e nga nga ai myu sha ni yawng hpe e Karai Kasang gaw mana muk jaw sha taw nga ai majaw mung chyeju dum ai. Ya dai IDP camp hkan, Wunpawng myu sha ni hte n bung ai ni hpe e, n jaw n ang ai hku tsun rai nna, hpyen tai wa lu na matu, dai ni galaw ai lam mahkra hpe Karai Kasang jahkoi kau ya rit, ngu na mung Madu kaw kyu ra hpyi nga ga ai. International organization ni hku nna mung, ya dai ni dai ginra maga de nga nga ai ni yawng hpe e, karum ningtum ya lu na chyeju hpe jaw ya rit. Htingbu htingpyen mungdan ni hku nna mung, ndai lam hpaw ya lu na, karum ningtum ya lu na chyeju hpe jaw ya rit, ngu nna Madu kaw kyu ra hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ningbaw ningla ni hkrum tsup shaga ai lam ni hta makam masham hte hkrak rai nna, ningbaw ningla ni yawng shang lawm lu na chyeju hpe jaw ya rit. Karai Kasang a lamu kasa ni nan mung makawp maga bau sin ya rit. Lu ai, sha ai, hkawm ai, sa ai, myit ai, mang ai lam shagu hta e, Madu a lamu kasa ni ep ep rai nna, Karai Kasang lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu nna Madu kaw kyu ra hpyi nga ga ai law. Ngwipyaw simsa ai lam gaw, myu sha ni hte Myen mungdan ntsa Karai Kasang tawn da ya rit, ngu nna mung Madu kaw kyu ra hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni ndai nawku lam lamang de n du n dep lawm nga ai hpunau ni langai hkrai ntsa mung chyeju tawn da ya rit. Matut na du wa na aten ladaw hta myit masin kraw lawang hkyen lajang nna, yawng kabu gara kanawn mazum ai hte nawku lu na, Karai Kasang a mungga hpe hkam la lu na hkawhkang ni hpe jaw ya rit ngu na matu gaw akyu ara hpyi nga, hpung masha hti man yawng a galaw lu galaw sha lam mahkra hpe mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Dai ni anhte Madu a hkrung ai mungga hpe hkam la na, Madu a nchyang mayam, Madu a shayi sha, htawn tsun na ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Atsawm sha kabu gara ai chyeju hte hkam la lu nna, tinang a sak hkrung lam hta mung kabu gara lu na chyeju hpe jaw ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Wa e, dai ni anhte akyu ara hpyi ai ten hta, dum ai chye ai made sha anhte hpyi nga ga ai. N dum n chye ai, anhte naw ra nga ai lam ni mahkra hpe Karai Kasang jahkum sut chyeju jaw ya rit, ngu nna akyu ara hpyi na gade n ging n dan tim, wushat wa kang hta e, shangai chyinghkai let wushat wa kang hta e galeng tawn da let, dai ni anhte hpe hkye moi la lu na matu du sa wa ai Yesu Hkristu a mying san hta kang let akyu ara hpyi ga ai Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen.